mu ema kaotas oma jala kunagi peaaegu, sest selline olevat hammustanud teda. Et ei tea. Hakkas tegu. Patareid jälle tühjad. Ikka peaks sööma. Et ohre seent. Vändel vahest oli ka nii, et kui tunned imelikult, et kui tunne hästi, siis ei ole õige. Aga vahest ehk on mingisugust head asjadega ka, et mida alguses keha ei suuda vastu võtta, aga ikka peab. Nagu ajuaska joomine pidevalt olema. Ikka ei saa. Mingi asjad kahtivad. Võtan seda kaasa ja ma saan seda edasi. Võtame, kuidas siis on varsti. Võtame, kuidas siis on varsti.